Pa hopi tempo caba nos ta hibando discusion pa upgrading y mehoracion di producto Aruba. E maneho y vision di Ministerio di Turismo ta dirigi pa busca y trece turistanan afluente, turistanan di calidad, turistanan cu ta laga hopi placa atras den nos economia, diversifica nos turismo, diferente mercadonan y tambe percura pa nos keda haci inversion den upgrading y mehoracion di producto Aruba, pasobra naturalmente ora un turista ta scoge Aruba como su destinacion, nos kier ofrece un producto y un infrastructura di calidad pa nos turistanan. Y ta pesey tambe ultimo temponan aki nos a anuncia diferente proyecto di upgrading, di mehoracion di infrastructura, conhuntamente cu Aruba Tourism Authority, Tourism Product Enhancement Funds, Departamento di Infrastructura y tambe DOW, nos a forma un comision di infrastructura cu ta encarga pa maneha y supervisa y guia tur e proyectonan di mehoracion y upgrading di infrastructura. Asina, ey recientemente nos a anuncia e proyecto di fase 2 di Baby Beach, cu ta cuminsando den proximo siman. Nos a anuncia e proyecto di upgrade y mehoracion di Hooiberg, tambe sigur un bunita proyecto cu tambe ta un atraccion pa turistanan. Y tambe nos a anuncia recientemente cu nos tambe a drecha e trapi na Rogers Beach cu mosaic, cu diferente artistanan, cu tambe lo mester ta den su ultimo fase.